Eldhugar eru unnir í samstarfi við Fjallakofan, Sjóvá og Betolvex. Komið sæl og verið velkomin í Eldhuga. Við ætlum út fyrir landsteinana að elta 3 eldhuga til Hollands, nánar tiltekið til Assen, þar sem motocross-keppnin MX On fer fram. Keppni þessi er með þeim stærstu í heiminum og eru það þeir Eyþór Reynis, Einar Sigurs og Yngvi Björn sem keppa sem teymi fyrir Íslands hönd. Við erum núna á föstudegi að labba hérna í fyrsta skipti inn á svæði. Núna er að fara fram sem sagt hávaðatest eða hávaðaprufun í hjólunum og þá eru þeir sem sagt standa á hjólunum og bara botna bensíngjöfuna til þess að vita hvort þið standast sem sagt hávaðakröfur í rauninni. Þetta svæði er rosalega stórt. Hér er rosalega mikið af fólki, bæði keppendur, aðstandendur og áhorfendur og við ætlum bara að fara og kíkja á þetta. Eyþór, getur sagt mér frá þessu móti sem við erum á núna? Já, þetta er svona stærsta móti í motocrossinu árlega og þetta er svona eina móti sem keppir fyrir landið þitt. Já, þeir eru að keppa sem teymi? Já, þetta er svona eina svona lið sem þarf að vinna saman. Vanalega ertu bara að keppa sem einstaklingur en núna erum við að keppa sem lið og viljum skora sem Ísland sem lið eins hátt og hægt er. Er það ekki svolítið skemmtilegra að keppa svona sem lið? Það er alveg bara klikkað, náttúrulega bara gaman að sjá svona áreitunar og allt hérna. Það er náttúrulega skuggaleg stemning sem myndast út frá þessari keppni. Þetta er svona eina keppnin sem þú getur virkilega að supporta þitt land. Já. Og er ekki rosalega margir að fara að koma hingað? Jú, það er alveg mjög margir, býst ég. Hvað eru margir sem er að fylgja ykkur? Þetta er svolítið stórt teymi á bak við ykkur. Það er alveg, ég veit ekki, eitthvað svona 10 manns eða eitthvað svona. Allan sem er að hjálpa okkur í kringum og svona, svo þetta gangi upp allt. Já. Og svo eru náttúrulega rosalega mikið af Íslendingum að koma og horfa og fylgjast með ykkur. Já, það er alveg eitthvað í kringum 100 manns eða eitthvað sem er að fara að koma, styrkja okkur og hjálpa okkur, styðja okkur alveg áfram. Sem er náttúrulega ómetanlegt. Já, alveg klikkað sko. Taka bara húið á þetta. Já, er það ekki. En hvernig undirbýrðu þið fyrir svona mót? Það er náttúrulega bara mjög stífar æfingar sko. Við reynum að hjóla kannski á motocrosshjólunum kannski svona 4 daga í viku og svo erum við náttúrulega að æfa mjög mikið hlaupa og svona sem er á hverjum degi náttúrulega, alls konar svona physical æfingar sem þú þarft að gera. Þetta er mjög líkamlega krefjandi íþrótt. Já, þetta er svolítið svona eins og reiðhjólin og það sko, hlaupið, þú þarft að vera mjög léttur á þér, lipur og þú veist, vel teygður og út af því að ef þú dettur þá skilur, þú getur ekki lent hvernig sem er og svona skilur, þannig að það er mjög mikið svona, ég veit ekki, leiðleika og svona flex, þú ert að vera mjög flexible sko og léttur. Akkúrat, og hvað ert þú búinn að hjóla lengi? Ég byrjaði held ég 7 ára, 26 í dag, Indian ár kominn. Það er alveg ok. Það er nokkur ár sko. En hvað er frábrugðið svona venjulegum motocross-keppnum og þessari hérna? Nú varst að segja mér að það er flutt dálítið af sandinga. Já, vanalega er þetta bara keppni á bara motocross-braut sem er bara, þú veist, bara einhvers staðar og bara lögð og búin til úr gröfum og svona. Og ekkert svona, ég veit ekki, eins og steypa eða
svona út allt. Þannig að það er mjög þægilegt núna að geta verið bara í pitt og það er allt malbikað og þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur af drullu og svona eins mikið eða rignir. Þannig að sandurum er fluttur á malbikaða braut? Já, þetta er sem sagt bara formúlubraut eða götuhjólabraut og svo er bara sett bara nokkur 100 tonn örugglega sandi inn á brautina og búið til svo kallaða motocrossbraut. Já. Er þægilegra að keppa í svona aðstæðum heldur en bara í venjulegri motocrossbraut? Þetta er örugglega talin einn erfiðasta braut í heimi. Það er bara út af því að sandurinn hérna í Belgíu og Hollandi, þetta er svo mikið láglendi hérna, að hann er einhvern veginn, hann er rosalega djúpur og að keyra hann verður brautið svo rosalega krefjandi. Er eitthvað stress í mönnum? Já, það er alltaf stress sko. En þú þurfir náttúrulega bara að ná að höndla það. Ég er oft búinn að keppa svona úti í svipastórum keppnum og svona, þannig að maður lærir alveg að höndla það sko. En spenntur, ertu ekki svolítið spenntur? Ég er mjög spenntur sko. Það verður bara gaman? Það verður geðveikt sko. Vonum bara að rigni ekki of mikið. Já, vonum það. Krossum hingað. Það er alltaf skemmtilega að rigni minna sko. Takk fyrir þetta Eyþór, við heyrum nú í þér hérna meira. Einar, þið að keppa sem lið hérna á einu stærsta motocross móti bara í heiminum. Hvernig er að keppa sem lið versus að keppa sem einstaklingar? Sko, mér finnst þetta alveg, þetta er náttúrulega bara, þetta er annað árið mitt, fyrsta skipti í fyrra og hérna, þetta er svo mikið snilld að fara þarna fyrir, allir æfa saman og Eyþór Ingur náttúrulega með mun meiri reynslu en ég í svona, þannig að þeir eru alltaf að segja manni til, alltaf að segja hvað ég get bætt mig og hvað ég get gert betur og eitthvað. Er það ekki? Hvernig gekk þau þá í fyrra? Það gekk voðalega fínt í fyrra. Ég datt nokkur sinnum þarna fyrir keppninu og á keppninni sjálfur datt einu sinni stórt. En þetta var upplifun sem aldrei, þetta er bara rosalegt. Þetta er sem sagt alveg það frábrugðið öllum öðrum keppnum í raun? Já, þetta er í raun bara ólympíuleikana fyrir motocrossið að keppa hér. Já, það er svoleiðis? Já, og líka að fá að koma hingað og vera með í þessu er bara, þetta er bara, já. Það er rosaleg stemming sem er að fara að myndast hérna? Já, þetta á eftir að vera bara, þetta á eftir að vera rosalegt sko. Hvað ert þú búinn að hjóla lengi? Ég byrjaði að hjóla sjálfur, ég var kringum 6 ára. 6 ára? Já, og byrjaði að keppa þegar ég var 2008, 2009, þá var ég 10 eða eitthvað annað. Og þetta er bara, já, maður endar alltaf á þessu aftur. Já. En ertu vongóður, ertu stressaður fyrir morgundeginum og helginni? Ég er alltaf stressaður sko. Já. Ef þú ert ekki stressaður þá skiptir þetta ekki máli. Þannig að þetta er bara, ég er oftast mjög stressaður og þangað til að hliðið fellur þá rómast maður aðeins. Þá kikkar adrenalínið í gang og rökhugsunin tekur kannski við? Já, nákvæmlega. Ef hliðið fellur og kemst maður á stað þá hættir maður að hugsa þetta strax á þannig. Þannig þetta verður bara, já, þetta verður bara æðislegt. Eru stærstu keppendurnir að keppa hérna? Þú veist, þeir sem eru bara þessir langbestu? Já, það er bara hver þjóð það velur sína bestu ökumenn. Já. Og það er öll stærstu nöfnin bara eru hérna núna. Þannig að maður líka, ég er bara, þú veist þetta er geggjað sko. Þetta er bara óskaði góðra skemmtunar helgina og farðu nú varlega. Ég lofa því, takk fyrir. Aron, hvað gera strákarnir hérna inni? Þeir mega helst bara ekki gera neitt. Nei. Hérna erum við bara með mekka, svo kallega, viðgerðarmenn, sem sjá bara algjörlega hjólinn frá A til Ö og strákarnir fá helst ekki að snerta neitt hérna og við sem sagt leigjum bara aðstöðuna frá þessu keppnisliði og þau eru að keppa í heimsmeistarakeppninni, þannig að þetta er bara flottasta aðstæða sem hægt er að komast í. Þetta er bara algjörsamlega heimsmeistaraleveli. Og þau eru bara með viðgerðarmann frá sér sem að bara þekkir þetta algjörlega frá A til Ö og hann sér að laga mótorinn, skipta dekk, keðju, hella bensín á og setja límmiðan á, bara allt sem við kemur hjólunum. Það er bara algjörlega hans og við fáum ekkert að koma neitt nálægt því eiginlega. Sem er það ekki verið bara mjög þægilegt? Það þarf vel að vera í svona stóri keppni, þá þurfa strákarnir náttúrulega bara að hugsa að hjóla og ekkert annað. Já. Þannig að þetta léttir alveg þvílíkt á þeim, þurfa ekkert að vera að hugsa þetta. Já. Þeir þurfa bara
sjáum að vakna á réttum tíma og borða og hafa engar áhyggjur af neinu öðru, sko. En nú ert þú team manager, ekki rosalega mikið svona í kringum þá sem þarf að huga til þess að einmitt að reyna að hlífa þeim fyrir öllu? Jú, þetta alveg stíf dagskrá þetta eru enda 4 dagar, við komum inn á 50 í gær og þá strax, þú veist, það að skrá strákan inn og þeir eru með að senda á hjólunum, ég þarf að sjá til þess að þau djæfi við kerfi, tímatökukerfið, þeir þurfa að mæta í myndatökur, þeir þurfa að mæta í alls konar presentation og ég þarf að sjá til þess að þeir mættir á línu á réttum tíma og þú veist, þetta svo 1000 hlutir. Þannig að það algjörlega nauðsynlegt að sé eitt sem að hugsa það bara. Já, þú ert í rauninni bara beisaður allan tíman? Já, ég fylgi strákunum bara eiginlega allt. Við sofum í sama bíl og ég bara svona að hugsa fyrir öllu fyrir það. Sem dásamlegt. En má ég sjá svona hvar þið gistið og svona, kíkjum að sjá þetta. En þetta ekkert smá tjald? Þetta bara svona eitt af því stæðsta sem við kemst í, sko. Já. Svo erum við bara með, þetta bara okkar svæði hérna alveg. Já. Og við sofum í þessum húsbíl. Já. Eigandinn að liðinu segir þessu stóra og svo mekkin hérna í þessum bíl fyrir aftan okkur. Já. Ef að kíkja hérna inn, þetta er kósí. Hvaðalegur húsbíl. Þið eru hvað? 2 eða 3 sem sofi hérna? Við erum 4 hérna, sko. Þið eru 4 hér? Ingu og Einar, þeir prinsessurnar fá stærsta rúmið. Svo liðstjórinn setti bara hérna í kojuna, barnakojuna. Það var ekki mikil virðing borið fyrir manni. En þeir þurfa að sofa vel, það verður öllu. Þeir þurfa að sofa vel. Það er dagur 1 og strákarnir eru í þessum tölugu orðum að æfa sig á brautinni en þetta er ein erfiðasta braut í heiminum. Hérna fyrir aftan mig og þessari götu eru sölubásar, alls konar varningur og skemmtilegheit í gangi. En nú ætlum við að fara upp og við ætlum að kíkja á æfinguna og fylgjast með strákunum á þessari brjálugu keppni sem er að það bil að hefjast. Jæja, kallinn, hvernig ertu? Bara góður maður. Heyrðu, þú stóðst þig ekkert smá vel, þú ert bara framar heldur en að þú bjóst kannski við? Já, ég held það, sko. Það er alveg erfitt að vinna bara nokkur lönd hérna og það er bara geðveikt að geta verið svona framálega. Er það ekki? Og hvernig sko leggst brautin í þig? Hún er rosalega erfið maður. Bara alveg, þú tekur 1 hring og það líður eins og þú sér búin að vera í spretthlaupi bara. Þannig að þetta verður rosalega erfitt á eftir. Hvað tókstu margar hringi núna, veistu það? Þetta eru kannski svona, þetta er 35 mínútur inn á, þannig ég veit ekki alveg. Við erum ekkert að reyna full á okkur alltaf, þetta er bara svona æfingar, svona að hita upp á brautinni og setja inn góða tíma. Og í hvað sæti ertu núna eftir þetta? 21. Það er klikkað, sko. Þetta verður rosalegt að fylgjast með þessu, þetta er ekkert smá flott hérna. Já, þetta er klikkað. Hvernig ertu? Ég er bara svona ágætur, ég var ekki alveg komin í fílinginn áðan. En hvernig gekk svona í heildina? Gekk svo sem alveg vel, sko, en náttúrulega sjokk stundum að færa á svona braut með fullt af áhorfendum, en já, ég held að það verður bara gott, eða betra og betra með deginum, sko. Hvernig fannst þér brautin, bara í heildinni? Hún kom mér óvart, við erum búin að vera að æfa okkur við svipaðar aðstæður og hún var samt aðeins, þú veist, hún er þéttari og aðeins leipari, en kannski þeir búið að keyra hann meira upp og efni aðeins byrja að mýkjast og svona. Kannski koma betri línur og það bara keyri í sig til að detta í fílinginn. Ég datt ekkert í fílinginn í æfingunum í morgun, sko. Okay. En erstu ánægður með hjólið? Var hjólið voruð það að tengjast? Ekki alveg beint nógu gott, en það var ekkert hjólinn að kenna, það meira mér, held ég. Ég var bara svona aðeins að detta í grúið. Þú voru bara að fá þér einn norskutrým? Já, ég var bara að fá mér smá, eitthvað sykur eða eitthvað. Þetta var bara geggjað að fylgjast með ykkur? Já, takk fyrir. Engin B-vítans skortur. B12X, góður kostur gegn skorti á B12-vítamíni. Fæst nú án lyfseðils í næsta apóteki.
Sjóvá efst tryggingafélaga í íslensku ánægjuvoginni. Við gleðjumst yfir því að viðskiptavinir okkar séu ánægðari. Sjóvá. Pílukast, borðtennis, biljard og margt fleira. Pingpong.is. Glæsilegar danskar innréttingar í öll herbergi heimilisins. Fríform, Askalind. Yamaha Tenere 700, víkkar sjóndeildarhringinn. Yamaha, Kletthálsi 3 og Yamaha.is. Út í heim, fjallaleiðsögumenn.is. Eldhugar eru unnir í samstarfi við Fjallakofan, Sjóvá og Betolvex. Á degi 1 fara æfingar í brautinni fram. Á degi 2 tímatakan sem ákvarðar hvort strákarnir lendi í A- eða B-riðli. Strákarnir ætla alltaf að stefna á B-riðil en það er bara spurning hvar lenda þeir í röðinni. Jæja, fyrir foreldrar Yngva, hvernig er að fylgja honum á svona viðburð? Það með hverju árinu þá verður ég meira stressuð, eiginlega, má segja, þó ég hafi farið mjög oft. Hvað þið búin að fylgja honum mikið og í mörg ár? Hann fór á sitt fyrsta MX of Nations 16 ára. Já. Yngsti Íslendingurinn. Sem hefur keppt. Og hvaða árangur náði hann þar? Þeir náðu bara mjög fínum árangur þar, það var í Lommen. Yfirleitt alltaf náðu B-finals. Núna þeir að koma sér mjög ofarlega í B-finals og þeir eru alltaf að nálgast, fara ofar, bara, út af því þeir eru að fara út og eru að bara hjóla allan á sig sving. En þetta hlýtur að taka eins og taugarnar sem foreldri á, að þú veist, þetta er ekkert smá hættulegt. Þetta er bara alltaf skemmtilega. Ég er reyndar opaslega rólegur að horfa á þetta og mjög gaman að því og Yngvi er náttúrulega voðalega rólegur sjálfur svona yfir þeir. En þetta er alltaf jafn gaman að koma. Þessi staður er náttúrulega alveg geðveikur. Já, þetta er ekkert smá ívent hérna og eru þið mörg Íslendingarnir sem eru að fylgja Yngva? Já, eru við ekki bara 50-60 manns hérna eða eitthvað svoleiðis? Ég held það, að minnstakosti. Það er alltaf svoleiðis. Og er það ekki svolítið þakklátt sem foreldri hversu margir eru að koma og styðja strákana? Þetta er svo æðislegt sport og þetta er svo mikið fjölskylda og það er þess vegna sem að fer alltaf. Já, einmitt. Nákvæmlega, heyrðu, bara ótrúlega góða skemmtun og bara gangi ykkar Yngva vel. Já, takk fyrir það. Já, góður áhörundur, hér þýðir ekkert annað en allt í botn. Klára reysi hérna á laugardeginum. Mér langar að tala við þá og vita hvernig dagurinn fór. Við ætlum að kíkja hérna inn í tjaldið þeirra. Nei, hér er hann Einar. Einar, hvað ertu að gera? Ég er að reyna að dusta mestu drullunar. Herðu, nú var þetta klárast. Hvernig ertu eftir þetta reis? Ég er bara mjög fínn. Ég var orðinn svolítið þreyttur undir lokin. Já. Og þetta verður náttúrulega bara erfiðar sem líður á mótóið hjá okkur. En þetta var bara mjög gaman og það er endur alveg gífurlega lélugu starti. Já, og þú varst ekki nóg feskur í startinu. Þú varst hvað? Þriði síðasti út úr startinu? Já, því miður já. En þú náður að vinna þig ansi vel upp? Já, ég náði að vinna við erum 34 minnum mig. Ég náði að vinna mann upp í 25. seti. Sem er bara mjög gott. En hvað var málið? Af hverju áttur þú svona lélegt start? Bara, ég var greinilega ekki alveg nú einbeittur að vakandi. Ég held ég væri það, en það er að bara gera betur á morgun. Að sjálfsögðu. En þið Íslendingarnir, þið þrír, Yngvi, Eyþór og þú, þið skiluðu frábærum árangri í dag. Þið eru mjög hátt.
Já, við erum núna í 2003 skilst mér, sem er bara mjög gott. Ég og Yngvi náðum báðir 2015 og svona Eyþór bara sko fáránlega góðum árangur. Ekkert smá stoltur með hann. Eyþór, þú ert með að opna buxnaklub. Ég trúi þessu. Heyrðu, djöfisins ruglaði árangur. Þetta var klikka sko. Já, 17. sæti. Já. Þetta er náttúrulega bara stærsta keppni sem kemst í sko og geta verið svona á toppnum hana og tekið gott start á að bara lykillinn að þessu sko. Og ég skal segja það að Stúkan var með þér. Stúkan var með þér alla leið. Heyrðurðu í krökkunum? Ég sá eitthvað svona á startlínunni sko þegar ég var á geitinu sko en þetta var bara ólýsanleg tilfinning sko. Og hvernig gekk svona heilt yfirlitið og horfir á keppnina sem er að baki? Hvernig finnst þér svona heildar yfirlitið? Bara klikka sko. Við hefðum náttúrulega viljað komast í A en það var líka svolítið óraunhæft sko. Og þetta var nánast óraunhæfur árangur hjá mér í dag. Það var það? Þannig að, bara að geta náð þessu er bara klikka sko og við reynum að halda þið bara áfram næst. Ertu stoltur? Já, ég er það sko og klikka sko. Ertu spenntur fyrir morgundeginu? Ég er spenntur sko, ég er alveg gríðlega með því sko. En nú bjóst fólk við og verið svona í kringu 20. sæti og þú skilaðir í 17. Bjóstu við þið sjálfur? Það er rosalega erfitt að setja sér svona markmið þarna. Ég setti mér markmið í topp 20 og það var mjög erfitt markmið og það var klikka. Ég hef aldrei náð þessu áður þannig að þetta er toppurinn á ferlinum núna held ég. Og þurftur að halda þér alveg allan tíman? Var aldrei á einhverjum tímapunkti sem þú þurftir svona, já nú get ég aðeins slakað eða þurftur að vera bara í botni alltaf? Málið er eftir svona 2 hringi þá var ég eiginlega bara sprunginn sko. Og þá þurfti ég að fara að tempa mig niður og þá misti ég svolítið að nokkrum ökumönnum og það ég var svo rosalega hraðan í byrjun ég var bara 7. þarna heil lengi þannig að vera á svo hraða ég var bara einhver sprettlaupi þarna sko. Þannig ég þurfti að tempa mig aðeins niður datt næstu og ánægður að hafa ekki dottið sko. Það var veisla að fylgjast með þér, það var veisla að vera í stúkunni vegna þess að áhörendur voru svo með þér. Þú átt svo gott bakland. Já, það er greinilegt. Það verður gaman að sjá þetta. Þú ert afi Eyþórs. Já. Hvernig er að fylgjast með barnabarninu á svona risastóru móti? Ég byrjaði að horfa á hann á móti Óli 4 ára. Já. Og ég er búinn að horfa á hann hverju ári síðan. Og þetta er bara toppurinn á tilverunni. Það er ekkert öðru í sig. Ertu stoltur? Ég er mjög stoltur og alltaf verið stoltur á honum. Því hann er búinn að gera svo margt í svo langan tíma. Þetta er bara 22 ára ferill hjá honum. Þetta er það og hann er búinn að líka stíga svo ógeðslega hratt upp og skila svo miklum árangri. Já. Þetta er bara alveg frábært hjá honum og hann er búinn að hafa þolinmæði með henni til að vera þarna úti að reyna við þetta. Og það er bara, árangurinn kemur ekkert öðruvísi. Sko. En Jón segir mér alveg, sló hjarta hratt þarna á hann? Já, sló hratt. En ég var myndavélina náði töluverðu svona skotum, sko. Gömlu myndavélinu minni. Já, ég meina það, myndavél og ekki myndavél, þetta virkar allt saman. En við horfum á þetta einhvern tímann í hausti við góðum mat hjá mér og horfum á þetta í sjónvarpinu. En þetta er svona ákveðið fjölskyldusport, það er gaman að koma inn saman og hafa gaman. Já. Þetta er bara einn af punktunum í þessari fjölskyldu. Já. Við eigum sko 2 punkta, það er fótboltapunkturinn og svo motocross-punkturinn. Herðu, og hvernig heldurðu að helgin muni fara? Ef hann stendur sig svona eins og hann gerir núna, þá gæti þetta farið bara eins og hann sagði við mig þegar ég spurði hann í hvaða sætu þarf að vera til þess að vinna. Ég þarf að vera í 20. Já. 20 pluss og í hvaða sæti taparu? 30 pluss. Og hvar skilaði hann sér núna? Hann var í 17. Sem er framúskarandi árangur. Geggjað alveg. Yngvi, hvernig gekk þér? Mér gekk bara mjög vel. Ok, hvernig er samt að vita af þessum fíblum í stúkunni? Það er bara geðveikt. Ok, strákar, þið voru alveg snargeðugur í stúkunni. Er þetta þínum ykkar menn? Þetta var bara sturla, það er bara skemmtilegt sem ég hef gert, sko. Elskið þið að flakka heiminn og fylgjast með þessum ofurhugum? Skemmtilegast sem við gerum. Og þá er það aðalkeppnin haldin á sunnudegi, þar sem allir keppendur í þessum riðli eru ræstir af stað. Það er mikil rigning á svæðinu og brautin orðin eins og leirbað sem á eftir að setja smá strik í reikninginn.
hrikalega erfiðar hérna í TT Circuit Hollandi í Assen á MX On keppninni. Yngvi eftir fyrsta hring dettur því miður og eitthvað meiddur í fætinum. Eyþór þurfti að koma inn strax í pittin til þess að skipta gleraugu. Það rignir svo svakalega að brautin bara einn leið. Það rosalega drullið hérna en þetta stemming, þetta rosalega stemming. Hvernig voru aðstæður? Þó að sé svolítið augljóst. Það voru bara mjög góðar. Full mikil sól en skilur Nei, þetta var bara eitthvað, á fyrsta hring þá var ég bara guð minn góður, hvað ég að gera? Ég var búinn að detta einu sinni, búinn að skipta gleraugu, ég bara hvað á ég að gera? Ég mjög sáttur með þetta. Í hvað sæti lendur eftir reysið? Ég held að ég var 13. og svo var einhver sem köttaði brautina og ég hefur farið í 12. sæti held ég. Þú ert í 12. sæti? Já. Ertu ekki ánægður með þennan árangur? Ég stend á topp 10 sko, en með við þetta start og allt þetta, þá get ég alveg verið mjög sáttur. Og Einar var nú ekki langt á eftir, þið stóðuð ykkur rosalega vel sem teymi. Já, þetta var mjög flott, bara leiðilegt að Yngvi náði ekki að klára hann, eitthvað slappur í hnénu held ég eða eitthvað. Já, það sást hann komin í pittin og hann meiddi sig eitthvað í hnénu, heldur hann hafi dottið? Já, ég held að allir hafi dottið í þessu. En þetta var rosalega gaman að fylgjast með ykkur og þið áttu gjörsamlega bara heiminn þarna. Já, alveg klárlega. Heyrðu, ertu sáttur við árangurinn eður ei? Ég mjög sáttur við þetta, mjög svo sko. Í hvað sæti endaðirðu? Ég held sér 22. eða 1. Og bara ég mjög ánægður með þetta. Ég datt ekki einu sinni og náði að halda með og þurfti aldrei að skipta gleraugu og bara mér fannst þetta mjög gaman sko. Það nú bara ákveðið afrek að detta ekki í þessum aðstöðum? Já, það voru svo margir sem voru að drífa sig komið frá mér. Svo sá ég það bara hauslappir bara nokkur metrur frá mig. Þá bara halda haus og þá bara þetta alltaf leið. En voru þetta ekki samt mjög erfiðar aðstæður? Þetta var ótrúlega erfitt sko. Þetta var ótrúlega erfitt sko. En þið stóðu ykkur hrikalega vel sem teymi og það var svo gaman að fylgjast með ykkur og þið bara fóruð hærra og hærra og hærra. Þetta var æði. Já, þetta var geggjað sko. Herru, farðu þú að baða þig? Það ekki sjón að sjá þig.